Long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! O, hambai. O, khulumkha jotono. Tini 3 tarik, 6 mas 2021 ni Gondatwisa Division IPFT ni uddog bai ebong Lakhipur IPFT Primary Committee ni uddog bai tini oro kaisa joining program. Chwng sai mano, tini dino sara biswa mohamari ni bisingtwi bo chwng oro social distance ni madhyome ebong chini je naharmung chini Gondatwisa o IPFT twrwk twrwk agoi tongo. Chwng kha baiya. To bibhinno bhabe tini borokno, borok sao je IPFT kwrwi kha, IPFT onek bai kha, chwng sao chwng IPFT tongo. Tabuk phano chwng tini chini samungno nugwi bibhinno dolni, bishesh kore BJP ebong nini CPM, onyanno dol bo yakwi tini oro joining phaikha. Tini 21 poribar, ei 60 voter ni upor tini oro join phaikha Lakhipur ADC village ni. Ang kha khe chini oro aro phainani chwng twrwk twrwk phai tongo, tabuk just lockdown ni bagwi chwng oro bibhinno chwng sorkar ni guideline, government ni je guideline niyom niti twi chwng tini abono manwi no chwng tini oro joining program. Hinkhe bibhinno ang tini aro kha khainai, tini elaka o joto peaceful bhabe, shantipurno bhabe jate tongna nangthok, ebong joto o dino, ei mohamari ni je dino, jate jotono sohojogita khaiwi chini yak bai yak romlai chini elakani shanti peace no chwng bahai khe bojai rwmano, obono joto ang kha khaio, jotono chubadi hinwi. Ang tini oro IPFT ni je naharmung, aro chwng bibhinno dol ni phainani bagwi uddog lai tongo ebong jogajog khai tongo, agami dino oro chwng aro mojbur wngnai. Ebong chwng jotono aro chini naharmungno chwng jekhebo chwng success khaimai jotono chubachu khainai. Bibhinno somprodaini borok chwng tabuk aro phainani hinwi kok sai tongo. Hambai.